Bonswar, mersi zot pe swiv nou pou Nou Lar, Nou Lamizik. Seswar nou pou koz lor lar irbin e mo ena avek mwa enn lekip ki sorti lor Curepipe, zot apel lekip Nimero 1. Mo ena seswar DJ 13 e Milan. DJ Milan, bonswar. Bonswar, frer, mersi pou linvitasion. Mersi zot mem. Zot enn bann ikonn, mwa mo kontan servi leterm referans dan rap lokal, kan nou koz rap. Ena bann dimoun ki pou konn zot, ena ki aster pou dekouver zot. Petet pou nou bann internot, zot kapav prezant zot an kelke lign, kisannla zot ete, kot zot sorti. Respe, savedir mo nom raper se DJ 13, aka 13. Mo sorti lor Curepipe, mo ne lor Curepipe. Mo enn raper, lirisis, business strategist osi, antreprener. Ek ayla, mo'nn koumans rap depi bien bili ek enn lekip ki apel A4C, wi, All Four Cam. Ek de fil an egwi, mwa ek sa frero la, ansam avek Pascal Pierre, nou'nn fer proze Nimero 1, nou'nn fer konsep Nimero 1 dabor, ek par laswit nou'nn fer proze Nimero 1 ansam ek Pascal Pierre, ek nou pe kontigne grandi, ke se swa an term lar, me osi an term biznes, nou pe aprann, e la, sinpleman. E Milan? Savedir mwa, Mikey, lirisis, artis, performans, e osi tou seki konsern laverite, nou sey ekrir tou seki vre, sey met tou seki relevan aktielman, anfet, parski ena enn ta mesaz ki aktielman dan lamizik mem, ki pa forseman pe fer bel sans, me ofinal, erezman ki fo de tou pou fer enn mond. Donk nou la pou konble sa vid la. Bon, pou koumans, pou mo premie kestion, zot proze ena enn zoli nom, Nimero 1. Dan sirkwi rap, ena lemo clash. Wi. E dan clash, ena ki vinn dir, mo mem nimero 1 dan rap. Wi, wi. Me zot, kan zot pran sa term nimero 1 la, zot donn li enn sans. Mo invit zot mem explik nou enn tipe le sans deryer sa nimero 1 la, parski mo deza tann zot lor lasenn dir, si to ne, seki to ti nimero 1 kelke. Net, net. Explik nou konsep deryer Nimero 1. Anfet, leleman deklanser, sete enn punchline ki mo ti fer alepok. Mo dir, mo text se enn obenn, mo res akrwar mo penn, e pa bien ransegnman ki se DJ 13 Nimero 1. Alepok, ti ena Panter, Panter Nwar, dayer mo fer enn big up a li, nou fer enn interview ansam tou. Kot alepok la, li ti enn saser nimero 1, anfet. Ek mwa, mo ti inpe dan perspektiv kot kifer nou pa gagn drwa viz nimero 1, anfet? Eski, mwa, pou mwa, li plis, kouma dir, enn mo otodeterminasion ki otre soz. Parski mo gagn lokazion kotway diferan raper ek mo pa santi mwa menase par zot. Mo panse zot ena bann stil ek bann talan ki, kouma dir, pa kapav repete. Mo panse sak dimoun ena enn talan inik. Ek ayla, konsep Nimero 1, se ki mo nimero 1, to nimero 1, li nimero 1, mantalite nimero 1, parski si to ne, to bizin sort premie pou ki to lexistans, to pe konpran, kan boulom la inn tir kout bal la, to bizin sort premie parmi milion, man. To pe konpran la, aster to pena per pou dir to nimero 1, to konpran. Donk, de sa, bizin dir big up Panter, parski de sa, sa inn inspir mwa pou fer sa konsep la, pou kre sa konsep la, ansam ek poto Mikey. Ek de fil an egwi, sa inn evolie, Mikey kapav explik twa li kouma li. Wi, anfet, proze Nimero 1, nou gagn sa pli souvan lor lasenn, anfet. Zis pou dir ki laplipar bann son ki lor proze la, ki'nn fer, sete pandan repetision ki nou'nn ekrir li, anfet. Zanr, li ti sinpleman enn, sete enn kreasion anmemtan ki ti enn repetision, ek alafin nou pe retrouv nou avek, sak fwa li pe revini, dayer ena enn son apel Vire Tourne Nimero 1, e li vre, anfet, se enn otodeterminasion, otomotivasion, ek si mwa, twa, li, nou tou nimero 1 dan nou zafer, e ki nou fer enn zafer ansam, e zafer la pou nimero 1, frer. Pena sortir de la. Donk, li exakteman sa. Donk, li parey kouma odebi, noumem nou ti kapav gagn clash, wey, to nimero 1, mo pa nimero 1. Me non, le mindset, se, deza li ti A4C, savedir All Four Cam, nou tou enn sel. E proze Nimero 1, se zisteman laswit de sa, de sa lavantir la. E plito enn konklizion osi anmemtan, vi ki tou dimoun kapav relate ar sa. Di moman to enn, dizon, to enn mason, to enn souder, to enn kwizinie, pe inport ki to fer, vinn nimero 1 dan to zafer, e de la mo panse liniver pou aligne ar seki to anvi, ofet. E nou fer osi enn gro salam a nou frero, nou ene, Pascal Pierre, ki nou DJ producer, ki dan mwa ek Mikey nou ti ekrir enn son ki apel Mond Apar, ki lor nou proze. Ek nou ti pe rod kit plas pou poz sa son la. Ek Jason Lily, sa zour la, dayer nou fer enn salam a nou poto Jason Lily, ki ti pe al anrezistre laba, dir nou, ebe, vinn fer enn letour. To kominik ar li, to gete si zot kapav anrezistre. Nou rantre, nou anrezistre son la, e depi sa, koneksion, be, nou koumans travay ek Pascal Pierre, li anrezistre nou, de fil en aiguille, nou vinn nou DJ producer, savedir kan nou pe al lor lasenn, se Pascal Pierre ki deryer nou, ki met bann son, e ayla. Ek li si li konpran sa mantalite ki nou pe vini la, sa lenerzi ki nou pe avoye la. E seki mari serye avek nou relasion, ase partikilie, parski li enn clash zenerasion, anfet. Parski Pascal Pierre, li enn pionie kanmem. Wi. Lamizik elektronik dan Moris depi sipa ki lepok. Wi, kitfwa enn 20 an de sela, fasil. E zordi, retrouv li avek nou, ki in dan rap kreol e ki li si kontribie a proze Nimero 1, se lezander, anfet. Zot inn mansionn li, rap kreol. Ki sitiasion ou pozision rap kreol aktielman dan lasosiete? Parski mwa, mo konn enn lepok kot mo ti pe tann lasosiete ou kelke dimoun de lasosiete ki dir, pa kav ekout rap, ena tro boukou zoure ladan. An 2023, kot zot sitie rap la, zot? Me sa fer mwa riye parski, be, inpe, zordi seki nou pe ekoute lor shatta ou lor dancehall, bizin dir se enn lenerzi rap ki, kouma dir, ki konverti parski sa bann parol kri, pe dir bann zafer ki pe pans tou ba, et cetera, li inpe relie. Mwa, mo panse ki sitiasion rap kreol a Moris, li port li bien, sof ki, kouma dir, pena enn lindistri deryer, pena resours deryer sa, pou ki, kouma dir, li al a enn lot nivo, me ena boukou raper, ena boukou bon raper ki ekrir bien. Dayer, nou fer enn salam a Kerjo. Kerjo, nou fer enn salam a Soupasen, parski, enn salam a Panse Eben osi. Si. Wi. Ek Soupasen ki fer parski so label se Grave Music, ek mo fek sign ar Grave Music, anfet, ek kouma dir, zot pou okip inpe, kouma dir, lor kote bann prod, ek nou ansam, anfet, ek mem dan Grave Music, ena plizier, ena enn ekip fek tir enn klip apel The Mob. Bad, to konpran la, ena plizier dimoun dan Grave Music. Dayer, nou fer enn salam a AG Alan, ki record nou souvan. Bann dernie zafer nou pe fer, se AG. Ek mwa, mo trouv li port li bien, se zis bizin enn striktirasion. Ek bizin, kouma dir, aret fer rap zis pou etonn raper, anfet. Nou bizin koumans fer rap pou nou get enn kou ki lodians la pe rode. Bon, sakenn ena so stil, sakenn ena so purpose. Ek to pa oblize, kouma dir, efas to purpose pou ki to fer li, me se zis ki nou bizin pran kont ki nou ena boukou zouti dan nou lame pou ki nou fer li a enn lot nivo. Ek olie montre nou kamarad ki kalite zouti nou ena, nou koumans servi li pou ki, kouma dir, nou fer zafer la vinn enn nivo interesan. Me efektivman, ek anmemtan, ena boukou zimaz negatif, malerezman, ki atase avek rap. Me ofinal, ofet, nou ti pe koz sa tou resaman, se kan to pran enn zafer negatif e ki to tourn li an pozitif, li kapav donn twa enn pozitif fwa de, ofet. Exakteman. To konpran? Par exanp, proze Nimero 1 ki ti alabaz enn clash, zordi enn benediksion, ofet. To konpran? Respe. Donk, dikou, se sa lide, se sa lide deryer. Get, par exanp, le rap, rap, sert, li ena so kote vilger, ena so kote gangsta, gangsta, ena so kote violan, inpe, me ena osi so kote konsian, so kote kot li pe koz avek, to pe rakont enn zistwar enn zanfan ki dan lopital, par exanp. Zanr, se bann zafer koumsa, se enn poezi. Dayer, RAP, savedir sa, ofet, se rhythm and poetry, e rien à perdre, anmemtan. Rien à prouver osi, rien à prouver, anmemtan. Donk, dikou, se sa motif deryer, parski kan nou, nou ekrir, nou ekrir avek leker, nou ekrir ar lamour. Donk, pa pou ena ot soz ki kapav revinn ver nou apar sa. Ek nou pa per darkness, parski souvan dimoun per nwar, ofet. To konpran? Nwar, se enn mo ki inn inpe diabolize o kour de listwar. Ena boukou mo ki nou servi nwar dan enn konotasion negatif. Me mwa, mo panse se dan nwar ki lalimier pran nesans. Donk, enn fwa ki to resi konn to darkness, to kapav, kouma dir, konpran twa inpe pli bien pou ki to servi to lalimier pou to briye. Milan, to'nn evok lekritir. Efektivman. Zot, mo'nn gagn lokazion ekout zot plizier fwa. Ki bann tem ki inspir zot plim pou ekrir? Mo'nn trouv zot koz inpe lor laktialite, me pa ke, zot koz osi lor lakiltir afrikenn, zot koz lor empower dimoun, empower bann madam osi, mo trouv zot fer souvan. Respe. E mo trouv zot partaz travay zot bann kamarad, bann dimoun ki fer bann zafer serye, pou donn lafors. Ki inspir zot dan zot bann lekritir? Mwa, kouma to dir, lafrodesandans, lafrikanite, se enn zafer ki inspir mwa, parski de enn, se mo rasinn, to konpran? Donk, mo plis ver enn koneksion ver mo rasinn, mo ankor pe aprann, ek sa se enn bann zafer ki inspir mwa. E osi, bizin dir ki mo inpe fatige, kouma dir, ar sa sistem de viktimizasion la, anfet. Kot, kouma dir, a sak fwa ena problem, pe bizin demann kiksoz, nou mank sa, mank sa. Nou pe vini ek enn mantalite inpe plis abondans. Ek labondans se enn mindset, anfet, ek la anti-viktimizasion, otodeterminasion, kot, kouma dir, nou kapav pran kont enn ta zafer ki pe deroule, ena enn ta problem. Ena osi enn bann solision a sa bann problem la. Ek nou pe sey konsantre lor solision la, san pou otan ferm lizie lor problem la, me osi koumans, kouma dir, bann la dir sa man up, kouma dir, to pe konpran la. E la, koumans pran nou responsabilite inpe, to konpran, parski lavi, li enn dialite. To pa kapav kouma toultan pe ena bon kiksoz ou toultan pe ena move kiksoz. Me nou pe sey kouma konsantre lor konstriksion. Nou konstriksion nou mem. Wi. Konstriksion, partaz, koneksion. Li plis sa la, kouma to dir, nou partaz bann zafer nou bann poto, nou bann sista. E, anfet, se sa, li kre lakoneksion, li kre sa trik imin la, anfet. Se sa ki nou rod met plis dan nou rap, parski kan nou rape, nou rap kouma nou pe koze, anfet. To konpran? Donk, seki fer ki, a la fin di kont, nou vre, nou pe pas mesaz la kouma bizin pase, e ayla, nou pe partaz kouma bizin partaze. E kan nou koz konstriksion, li inportan dir ki li pa zis enn konstriksion, kouma dir, seki pe paret. Li enn konstriksion psikolozik komansman, parski si nou pankor pare psikolozikman bann zafer, lekor la pa pou swiv. Se enn konstriksion ekonomik osi, parski ena boukou lakinn de resours, et cetera. Nou bizin kapav pran responsabilite la. E answit, li vinn, kouma dir, enn konstriksion fizik. E mo panse ki tousala li inportan, mem enn konstriksion spiritiel, parski nou dekonekte avek nou langaz, nou kiltir, nou rasinn, nou derasine, anfet. To konpran la? Demanbre. Wi, ek nou retourn nou avek enn bann zafer ki anpregne ar nou, ki, kouma dir, pe sarye de zenerasion an zenerasion. Ek avek laveni linformasion, internet, nou pe arive konpran ki ariv nou, kifer nou pans koumsa. Par exanp, zordi zour, kouma bann dimoun kapav al apel lasiet, kwiyer, linbesil, le parese. To konpran, mwa, mo ena enn nom franse, kot sa sorti? To konpran kouma mo dir twa, parski arive enn ler, nou bizin koumans poz nou bann kestion, e dan sa seminman la, se inpe ver de sa ki, kouma dir, mwa, inspir mwa pou ekrir, pou partaz enn mesaz, ek pou esey, kouma dir, met lalimier lor bann plas ki dan dark, ek esey met inpe darkness lor bann plas ki ena tro boukou lalimier. Ena enn mari koneksion ant zot, ke se swa lor lasenn, mem la kan zot pe koze, e ena boukou sazes dan zot bann parol. Respe. E zot zenn, zot ena boukou sazes. Sa donn linpresion, ou petet li vre, ki zot inn viv boukou zafer pou zot akerir otan de sazes. Enn bann solda, wi. Anfet, si nou pa ti solda, definitivman, lennmi zet nou ater. Se sa le trik. Ek lennmi la, li pa ot ki noumem, anfet. Donk, nou bizin aprann donpte noumem, dan enn premie tan, pou ki, zisteman, nou kapav donpte nou fitir, nou lavenir, nou lekritir, ek tou seki vinn avek. E se sa ki fer ki mo panse amenn enn sazes dan zafer la, parski kanmem kan nou pe ekrir isi, kan nou pe rape, mem nou pe perform, nou konsian ki nou pa pe fer sa zis pou nou, anfet. Ena enn bigger picture deryer, ena zanfan, get par exanp, dernie fwa nou fer lasenn, ti ena enn tipti, li mari kontan, li pe konpran, li pe kontan tou. Zanr, nou pe arive konekte avek pli tipti, kouma pli gran, anfet. Ek se sa ki ankor. Sa mari interesan, sa pon la, anfet. Parski defwa kan nou fini rape, ena bann ton vini check nou, dir nou, "Eh, ta." Mo dir, "Eh, Kouma dir, mo pa ti krwar mo pou tann sa, kouma dir, dan mo vivan. Ek sa fer nou mari plezir, ek nou pa forseman, kouma dir, pe al an mod pou ki, kouma dir, nou pe fer, nou pe depas enn bann zafer, ou mem nou pe kree enn bann zafer pou ki fer nou remarke, anfet. Nou pe pas enn mesaz ek ena bann dimoun konekte ar mesaz la. Ek sazes la, li vinn par rapor a koneksion ki nou ena ar bann dimoun ki pli gran ki nou, ek bann dimoun ki pli tipti ki nou, bann dimoun ki mem laz ar nou, bann dimoun ki resanble nou, ki pa resanble nou, ek nou arive navig ladan, ek nou pran, nou aprann ar zot, anfet. Se dimoun ki mo'nn aprann plis. To konpran? Ek se sa ki kouma devlop enn sertenn sans disernman, ek enn respe, ek enn respe, enn lamour prop si. To konpran la? Respekte twamem avan, kontan twamem avan, koumsa to pou kapav resevwar lezot. Enn lartik lor ANGGT, kot zot explik mwa enn tipe mantalite deryer sa label la, nou dir enn label. Quel est le message ki zot pe anvi pase? Parski ena dimoun kapav soke kan pou trouv li, me deryer ena enn mari mesaz ki zot pe pase. Enn diminitif. Avan tou, mo teni a partaz enn mesaz mari inportan par rapor a ANGGT, kouma to pe dir. Se enn bann frer ki dan lekip Point Noir, sirtou enn frer apel Nikos, ki'nn fer enn resers lor sa mo la. Se diminitif lor sa mo la. E li trouve ki sa mo la, li sorti, so lorizinn, se Swahili, ki ve dir gogota. Gogota an Swahili ve dir marto ek beat. Marto ek beat. Ek to pou trouve ki nou servi souvan sinbol marto, parski li mari konekte, ofet. Kan zot dir sa lenerzi la, laplipar ditan, se enn lenerzi ki ti pe detrir. Kan enn dimoun, to dir enn dimoun sa, sa ve dir enn dimoun li pe fane. To pe konpran? E se enn dimoun ki pa pe konn servi so lenerzi, ofet. Li pa pe konn servi so pouvwar, li pe servi li pou detrir, me nou pe servi li pou konstrir. Idem enn marto. To kapav servi li pou to detrir ou pou to konstrir. Nou pe dir, nou servi nou zouti pou nou prop, pou li benefik noumem, ofet. Nou konstrir nou psikolozikman, ekonomikman, spiritielman, afin ki nou kapav, kouma dir, avanse. E la, se inpe, kouma dir, lenerzi ki nou gagne deryer, ki deryer. E, bon, li'nn konekte avek mari boukou dimoun dan tigit letan. Ek ena bann dimoun ki'nn vini, ena bann dimoun ki'nn ale osi. Me se zis ki lide deryer, se ena enn problem, ek nou pe vini avek enn solision. Mo panse se labaz tou biznes ki pou reste lontan, anfet. Bann biznes alabaz, se pou regle bann problem. Nou pa fer biznes zis, kouma dir, se pou regle bann problem. Donk, kan to pe vini, to pe trouv enn dimoun koumsa, se enn dimoun ki, enn, li kone ki ena so parti, parski to pe trouve dan nou premie koleksion, ena, tou dimoun ena enn ti kote. Se parski zot, de enn, to gagn kont, ofet. To pena pou perd twamem, to gagn kont ki to lenerzi, ek servi sa lenerzi la pou konstrir kiksoz pou twa. Dan plas detrir, ofet. Wi, li a de sans. Par exanp, marto la mem, to kapav fasilman servi enn marto pou kraz enn zafer, kraz enn vit, bles enn dimoun. Alor, kouma to kapav servi enn marto pou fer enn meb kouma, frer? To konpran la? Se sa dialite la ki, perso, pou mwa, li aport mwa mari boukou dan mo kotidien, anfet. Parski nou tou ena sa kote la, ek nou servi li pou detrir dan plas ki nou konstrir li. E konstrir, frer. Wi. Se sa lide. Boukou dimoun pou tann zot, dan zot bann parol, li bien ris, ena boukou lansegnman dan seki zot pe dir. Zot finn osi fer premie parti di konser de Booba kan li ti vinn a Moris. Kouma zot viv sa moman la? Zot ti atann zot pou retrouv zot sou lamem senn ki Booba? Dayer, pou sa, mo teni a fer enn gro big up a Newmanity, Newma ki ti ar nou, danser, krumper, avek Tikal, Larnoir. Nou ti ansam lor sa konser la, ansam ek Mikey. Ek formasion A4C, zot ti ladan, ena boukou dimoun ki ti dan A4C deryer, mo pas enn salam a YC Love, Brigan, Dilem, Mister Kai, Kaira, et cetera. Mem Cedric, gro lekip, exak. Ena enn gro lekip ki ti deryer, me wi, nou ti fer sa lasenn la, nou ti gagn lokazion fer sa lasenn la, ek ti mari bien pase, me malerezman, nou pa'nn zwenn Booba, nou. Parski Booba vinn sante 3 er dimatin. Wi. Nou rape 11 er, me ti mari interesan ki bann la, kouma dir, ti ena boukou dimoun pa gagn kont ki nou fer. Ziska ler ena boukou dimoun pa gagn kont ki nou fer. Ek dan sa ler la, zot gagn sa, ek nou gagn fer enn big up sou pase enn tou lor baz la. Ti enn piblik rap ki ase rar dan Moris. To gagn piblik ki konpran vibe la, kiltir la, ek tou so piblik la mem, ki viv li, anfet. Exakteman, exakteman. Donk, koneksion la inn fer fasilman. Ek anmemtan, ti enn mari gro blessings, vi ki ler ki nou'nn rape la, ek ler ki Booba inn vini, zot, li ti kareman de konser diferan, anfet. To konpran? Ek nou'nn resi, nou fer nou zafer, wi, nou fer nou zafer. Wi, zafer la ti serye, wi. Nou ti prepar nou zafer, mari bien pase. Dayer, big up bann dimoun ki pe donn nou loportinite pou ki pe swiv depi laba osi. Net. Wi. Aktialite, se kot zot, nou dir li de manier poetik, tranp zot plim pou zot ekrir. Enn de bann po la, zot dir. Kan nou get aktialite ki ena aster la la. E sa, mo tann sa souvan kote bann artis, zot dir, aktialite ki nou ena la, se meyer moman pou rape la, parski ena telman zafer pou dir. Wi. Ki zot panse lor aktialite la, zot? Me ena enn punchline ki rezim sa net. Parski deor toksik, zafer la malefik, seki to pe trouv degoutan pou enn ta li magnifik. Ena ki pe apresie seki to pe trouv orib, laktialite inn aret fer sans, mo nepli trouv li komik. Ay la. Zot pa gagn per kan zot get seki pe pase dan laktialite, pou pas bann mesaz ki zot ena, pou et onet ek twa, mo gagn kont ki, koumadir, laktialite, media an zeneral, ena bann lenerzi ki avoye pou inform twa, ena osi enn lenerzi par rapor a laper. Fer twa per. Ek laper, se enn vibrasion, se enn frekans ki, koumadir, mo pa tro kontan. Pou mwa, mo panse laper, se lekontrer lamour, ofet. To pe konpran la? Enn dimoun fer twa per parski li pa kontan twa. To konpran? Ofet, parski li pa kontan limem, li pe bizin teroriz twa pou li santi li bien. Ek, bon, bann zafer ki pe pase, bon, nou tou informe par rapor a seki pe deroule, seki pe deroule aster, seki pe deroule depi toultan, e ki, koumadir, li pe zis evolie, zis bann nom pe sanze, me mem sistem pe deroule, et cetera. Donk, mo inspir mwa de laktialite pou ekrir, pa zis pou ekrir text rap, me pou ekrir, koumadir, nou fer content creation, ekrir osi bann konteni, pou ekrir bann text, ou pou trouve lor enn, kan to rant lor nou paz, nou koz boukou lor pouvwar disernman, pouvwar dir non, to konpran la? Ek, ay la, mo ti ena enn text nou ti fer lor instrimantalizasion, anfet. Si zot kapav check sa, seki nou fer lor la, me an gro, se koumadir, nou kone ki pe deroule, me nou osi bizin gagn kont ki nou ena plizier dimansion. Nou pa pe deroul zis laktialite, se enn zafer, me laktialite, laplipar ditan, li tourn otour lapolitik, ena plizier, ena lager politik pe deroule dan diferan dimansion, anfet. Se toultan, se mem pa enn lager, se enn konpetision pou zot, anfet. Ek sa se enn zafer, me nou ena osi boukou zafer lor laspe ekonomik ki pe deroule, nou ena boukou zafer lor laspe psikolozik. Ek si nou pran tou nou latansion, nou met zis lor la, lor enn zafer ki nou pa forseman kontrole, ou ki nou kapav dir enn mo sak 5 an, e ki nou pa donn latansion lor bann zafer ki nou kapav sanze zordi, ofet. Zordi, mo kapav sanz mo mantalite, zordi, mo kapav ale, mo aste enn zafer, zordi, mo kapav investi dan enn zafer. To konpran? Boukou dimoun pe koz li, li ase inspiran pou enn bann punchline, me se pa, mwa personelman, se pa mo sant datansion, anfet. Mo sant datansion, se, bon, mo'nn evolie osi, mo pa ti toultan koumsa, me mo sant datansion, se plis rezonn lor bann solision, lor ki bann next step, lor kouma build, kouma build an kamarad, kouma build, parski sa isi enn striktir. Mo premie trik ki mo'nn anrezistre, ti apel Kolabro. Kolabro. Kolaborasion, se enn platform kolaboratif ki nou pe monte. Ayer, mo pas enn salam a mo poto Brian Dean ek Veda, ek Melanie, mo kopinn ki, koumadir, pe ed mwa lor sa proze la depi enn moman. Kot ki enn platform, ki nou pe mont enn platform pou ki nou kapav servi bann zouti, pou ki nou kapav amelior nou. Ek se pe dan bann solision koumsa ki mo pe ale, pa forseman, koumadir, enn text pou sanz lemond, me enn text ki kapav inspir enn dimoun pou sanz lemond, me osi se fer bann zafer konkre ek striktire, afin ki, koumadir, nou pa kit zis enn nom pou nou zanfan, to konpran la, nou kit osi enn legacy. Nimero 1, kan proze la pe sorti? Souvan kan zot fini pas lor konser, ey, kot kapav al ekout bann la? Eski tou zot son lor YouTube, tou zot son lor bann platform? Kouma mo'nn explik twa, proze Nimero 1, se enn proze ki pran enn la, devir li alanver, li res enn mem li, to konpran la? E vre, nou fer li alanver, anfet. Nou mont so bann son, se bann son ki nou ti ena individielman, e ki ena bann nou monte ansam pou ki nou fer bann lasenn. Ek nou pa ti enn album pou nou fer lasenn, nou mont nou proze dan bann diferan lasenn. Bizin dir, avan Covid, nou ti pe gagn boukou opourtinite. Apre Covid, sa inn inpe sanze. Ek la, dayer, nou gagn opourtinite, nou fer big up a Bernard ki donn nou sa opourtinite la. Respe. Respe. Parski nou pa forseman rod dimoun, nou. Ek defwa bann dimoun vini ek bann propozision ki, koumadir, literalman, nou pe bizin, koumadir, al investi pou ki nou kapav sante. To konpran, al investi kas, letan, et cetera. Zot pa forseman pran kont ki, koumadir, zot pena respe, ofet. Ouais, efektivman. Pou, koumadir, nou la. Me nou, nou ena respe pou noumem, donk nou pa santi nou, koumadir, kas ne ar sa, nanye. Sak dimoun pe fonksionn dan so fason, ek nou respekte sa. Ek, ayla, se inpe, koumadir, mindset. Ouais. Milan, to'nn koumans dan le slam, twa? Ouais, efektivman. Mo bann premie lasenn, sete slam. Dayer, mo pas enn big up MCO, Lafleur Malade, Jérémy, Guillaume. Mo pas enn, to deza konn zot, mo panse. Lionel Lazwa osi ladan, non? Lazwa, efektivman. MCO, mo apel li MCO, me alepok, sete so nom. E ayla, an gro, ouais, se mo pwin de depar, bizin dir, dan lekritir, kot fer mo bann premie lasenn osi, ki fer ki, o final, be, laplipar letan, linn pas, laplipar letan, linn pas lor ekrir ek perform. E mo mari grateful par rapor a sa. Ouais. Mem si aktielman album Proze Nimero 1 pankor, nou pa, aktielman kot nou'nn arive, nou lor enn staz kot proze la pe grandi ek nou pe grandi ar proze la, anfet. E nou pankor release li, nou release enn de son ladan, me se kanmem enn gro tracklist. Ena apre enn 27 son, 27, 28 son dan zafer la. Diferan son, ena bann son ki nou'nn pran bann instrimantal ki deza pe bate, ena bann instrimantal ki Mike inn monte, ena bann zafer Pascal Pierre inn monte, ena bann, ek, se enn kolaborasion, an gro, se, ouais, se enn kolabo diferan kiksoz. Se enn kolabo diferan. Me anfet, se de la lide la inn vini, se, koumadir, de raper pe kolabore ek enn DJ producer, ek pli tar, to pe trouv enn videografer pe rantre, pe fer zafer la pran bann dimansion serye, to konpran la? Ek nou pa fer tou noumem, nou realize ki ena bann dimoun bon dan interviewe dimoun, ek ena bann dimoun bon dan reponn bann zafer. To pe konpran ki mo dir twa? Nou kapav switch, me mwa mo krwar avek fors lor lalwa 10 000 erdtan, ofet. To konpran la, to bizin investi 10 000 erdtan pou ki to master to zafer. Si to pa'nn investi 10 000 erdtan, to pa kapav get enn mam ki'nn investi sa, ki'nn respir sa gramatin tanto pandan 2, 3 an. Ek to dir, to pa kapav met lorgey. Se le mo di moman. Lorgey. To pa kapav met lorgey. Enn dimoun ki'nn investi 10 000 erdtan lor so zafer pou li vinn nimero 1, wi. Seki rann mwa tris la, kan nou pe koz letan. Bien souvan, dan sa bann emision la, kan nou gagn bann artis ki ranpli, ki ena boukou a dir koumsa, mo trouv letan tro tigit. Respe. E la, mo retrouv nou letan fini. E mo ena telman kestion pou demann zot. Me biensir, kouma Proze Nimero 1 pe sorti, kouma zot dir, ena 27 son. Respe. Zot revinn la, nou rekoz li. Respe. Mo trouv mo signal pe dir mwa, ti pe koze mem letan. Non, me respe, frer. Partaz telman boukou zafer, ena telman a dir. Se bann moman ki mo mari regrete. Petet avan ki mo pou les zot, quel serait le dernier message zot ena adrese a bann dimoun ki pe trouv Nimero 1 se swar dan lemision Nou Lor Nou Lamizik, e sirtou enn mesaz a zot bann fan, kot kapav swiv zot bann travay ki zot fer. Mwa, mo swiv zot lor Facebook. Respe. Perso, pou mwa, si ena enn mesaz ki mo kapav pase, se ki zame tro tar pou sanz kiksoz, zame tro tar pou sanz tomem, pou to grandi, pou ki to pran enn mindset, ki to shifte de la kot to ete, kitfwa kot to ete aktielman, to pa anvi la, me zame tro tar pou ki, koumadir, to shifte to mindset dan to latet ek al kot to anvi ale. E sa se, li konsern ki li enn tipti, ki li enn gran. Sa se mesaz ki mo anvi pase. Respe. Mo dir enn lespri, enn dimoun deside, li mari pwisan. Mwa, mesaz ki mo ena pou pase a, ke se swa bann dimoun ki dan mem zenerasion ar nou, avan e apre, sirtou bann dimoun ki ena platform. Bann zenn, zot ena bann gro platform, ek se, koumadir, servi platform la dan enn manier striktire, kot, koumadir, zot pa forseman pe servi platform la pou gagn zis like, me osi zot kapav pe kre kiksoz pou ki dime apre dime zot kapav leg zot zanfan. Ek mesaz ki mo ena pou bann vie, se defwa, koumadir, nou ena tandans panse ki, koumadir, we, enn bann dimoun pli vie ki nou, zot pa forseman konpran. Me anfet, dan kiltir afrikin, se pa koumsa ki li deroule. Dan kiltir afrikin, nou onor nou bann zanset, nou onor nou bann ene, nou pran konsey ar zot. Ek par rapor a nou mark, nou remark sa, ena boukou dimoun diferan laz ki konekte ar nou. Ek mo ti anvi dir zot mersi pou tou lamour, respe ki zot pe avoy nou. Mersi a tou dimoun ki pe atann Proze Nimero 1 depi enn lepok. Respe, parski nou pe koz plis ki 6, 7 an la. Ek nou pou release li, kan nou pena ase resours e kan nou pena bon timing pou nou release, to pe koz letan, nou pe atann meyer letan pou nou release. Nou pa pe atann, nou pe met enn bann zafer ansam, parski bizin kone ki nou fer bann zafer separe, nou fer bann zafer ansam osi. Ek big up a tou bann dimoun ki pe siporte. Big up, mo ti anvi fer enn big up spesial a Nette, by Goddess. Big up a Grave Music. Big up a Penseur Eben. Big up Mikey. Big up tou bann frer ki pe fer zafer la. Big up Lornoir. Big up a tou bann dimoun ki pe kre e ki pe transande, ofet. To'nn koze, to'nn dir, mark, remark, to'nn fer enn ti jeu de mots san ki to oule. Me mo panse meyer fason tann zot an ev, se ekout zot rap enn kou. Fasil, frero. Wi. Nou ena de ti extrait. Nimero 1, DJ 13 e Nila. Son la apel Grandi. Zame tro to pou grandi. Zame to arete grandi. Yeah, man. Sa fer. Check. Mo'nn ekrir tou mo fraz, mo'nn poz mo leker lor mo paz, ar lintansion pou tou seki pou twa ek pe inport to laz. Nou tou lor mem bato, wi, lavi se enn kado, me kan viv dan diktatir, ena dekwa vinn parano. Se zis realite, ek sakenn so realite, ena enn sel verite, ek sakenn so laverite. Sakenn so fason fer, fer dibien ek fer li vre. Mo'nn aprann avek letan ki vre bizin resort vre, parski deor toksik, zafer la malefik, seki zot pe trouv degoutan, pou enn ta li magnifik. Ena ki pe apresie tou seki to pe trouv orib, laktialite inn aret fer sans, mwa mo nepli trouv li komik, alor protez twa. Protez to lam, pe koz serye, les mwa resof to leker, kan dan ker pip toultan fer fre. Les letan montre twa ki to fini par grandi, rapel lepok ki to ti la ek anmemtan to ti perdi, alor grandi. Wey, kontigne grandi. Yeah, man. Pouse, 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 pouse. Frero, se la kontigne grandi. Wey, kontigne, wey, kontigne grandi. Esper lavi kan li dous, refiz tantasion kan li amer. Yeah. Excuse, hein? Sa fer. Swiv. Met enn refill dite. Kas enn poz to medite. Nanye nou pa pou kite. Nou pou regagn seki nou merite. Pa bizin to erite. Pou talan nou'nn erite. Dan rap, mo enn eritie. Vinn teste, to esoue, ilo benitye. To kone nou sa desandan Mansa Moussa, pa manz okenn Mansa Moussa. Nou ena enn rap kreol, nou sa. Kakor li fou sa, non, ar twa li fou sa. Mo pa viv pou sa, me krwar mwa, mo ka mo pou sa. Enn ta mo piso, ena ki mo lor pousi. Koltan amenn rol kok, me lakaz zot enn bann pousin. Ar sa nou glise, bon vibe nou rise. Se nimero 1, nou zistwar, li rim tousel, nou met gol. Yeah. Nou'nn revinn pou met gol. Enn, de, trwa, gol lor gol. Nou'nn revinn pou met gol. 13, Mikey. Yeah. L'Express. Mersi boukou, DJ 13. Mersi boukou, Milan. Mo mari kontan mo'nn akeyir zot la. Mersi pou lakey. Donn zot maximum lafors ki nou kapav de nou kote pou proze. Ninport ki proze pare, pa ezite signal nou, nou la mem. Laport ouver, pou ankouraz bann zenn talan. Mo ti anvi donn twa osi to fler, pou ki to pe donn nou loportinite, platform. Pa zis nou, me plizier dimoun. Bann dimoun ki zame nou ti panse nou pou trouve lor enn bann baz. Efektivman. Ek ti anvi dir twa respe. Respe. Travay to pe fer, nou trouv twa. Nou trouv twa pa zis isi, nou trouv twa lor koltar osi. Ek nou trouv twa pe trap mikro, pe rape tou. Defwa mo demann mwa kan ti, kouma dir, letan to investi pou ki kouma to fer dimoun plezir, mo espere to fer twa osi plezir, frero. Beni. Mersi boukou, bann zenn. Sete Nou Lar Nou Lamizik avek lekip Nimero 1. Pou rann sa emision la posib, mo dir mersi Patrice Lajoie, Abel Pell e sirtou Memraj. Mersi tou dimoun ki'nn swiv lemision seswar. Reste konekte sur la page de L'Express Maurice pou plis d'informasion e prosin epizod de Nou Lar Nou Lamizik. Bonn sware.